Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongola su tinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sulabon bawenge di malalanga o kalata Galatia bepasi betanu mwemba mwaba na miba. Biana di malangam esele biso dilonge mwenge nomba inei di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di mabola wa masoma di mase sanelongi. Alleluia, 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 amen. Angel yese se saloba abato bole yamo. Abasangi tema doina sango a kotibisom. Alleluia, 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 amen. Galatia bepasi betanu miemba mwaba na miba ote netela bena nde bepuma bamudi bende ndolo munienge musango welisane muyau bwam jemea pi konji. Amen. Bandolo o Christ yen e ala kapoka nje dilangino ema leende biso njeye epuma to bepuma bamudi nikanya plande kwa la njeye na mudi mumatuteleno omlema mwa nunye na nukasimo nike siben betele di bepepe nyanyena na bobsela nyolo na kwala tena ni Kristen na nga memba ise na mba momene nga na kasimudi epetena na kasimudi kaya kaitenge di menelandolo di mayamba mba teten ke munienge musiki medi ke musango na manemese mama sobe ebanja bebe puma ba mudi bendi nje ditengeno okusa ombusa dubelasu la Yehova o Kristo Yesu ebanja mudi mwende dongo di mongwa na biso momene na di wele kasa Kristo dioki longela sula bunyate wasa longela boam wasa senga longe boam ndi mwaso mwasu mwasenga la longe boam musikime di jita o mambo mawase na ma kumbelolo yen eala emaliende bisona longela bwa mudi musangi mu mabolamu longela bwa mudi musangi mu mabolamu ebanja nin kande yen eala yeno okwala jokweso uwasa longela bwam tongwe na mudimu sangi longela bwam di makusa no tongwe na mudimu sangi to lambo to di wodi dingele biso ebe bato ebe bebelo babu ebe mambo matumbe to lambo to di wo disi dongamen bola na di bolone bwambwa longe tete abe di no biso ndolo munienge musango muyau bwam pi konji na nika mambo
babenge bedongo lasu tongo ya na mudimu sangi mwatete o dina la Kristo Yesu. Amen. Na mabola wa masoma yo valobala lunge onyola bon bunya na yene yala emale yebiso na lunge la bwam dititi onje matape biso dititi o eyobo ndidi ma wande omudi wena mudonga mempe onyamwelemo na tena o eyobo asu le yebiso pulise din lunge la bwam tongo ya na mudimo ngomsangi kane na muke na biso kane pena ditonde o bola nemo abea ikusa na bana banyoe bomi na bito bamsoloki takeri babuiri batu babeboa na bawele tongo ya na nginya juke ya longo obene longela bwam tongo ya na nginya mudimo ngomsangi osenga longe bwam na sosmewa nyola mambo amasu abe polo basu babebolo tomwemba mongo oweni be puma ba mudi be madimba beleno na diwele timba opulise la longela bwam tongo ya na mudimo ngomsangi o dina la tete muna na mudi msangi. Amen.